Good evening, everyone. Thank you for joining me, and welcome to CCJ5 and CC20 Demo Day. My name is Rafael, and this is my friend Erico, who will be your host tonight. 皆さん、こんにちは。今日は CCJ5、CC20 のデモデーをご覧いただきありがとうございます。私は日本語イマーシブのインストラクターをしております、エリコと申します。今日はラファエルが英語で、私が日本語でバイリンガル MC を務めさせていただきますので、どうぞよろしくお願いします。短い時間でありますが、今日は皆さん楽しんでください。You're about to witness the bilingual presentation of the body cohort CCJ5 and CC20. We have a special group of people that, amidst the current situation of the world, have given blood, toil, tears, and sweat, pulling crazy hours and going all in. In addition to that, they were also able to work together in a multicultural and bilingual environment. これから皆さんには日本語クラスの CCJ5 と英語クラスの CC20 のバイリンガルコーホートによるプレゼンテーションをご覧いただきます。今もなお世界規模で大変厳しい状況が続いていますが、そんな中彼らはこの3ヶ月間、本当にハードな時間を過ごし頑張ってきました。日本語クラス、英語クラスとして別々にスタートした彼らは言葉や文化の違いを超えてとても素晴らしいチームワークを築き、素晴らしいアプリを生み出してくれました。そんな彼らのアプリを今夜皆さんにご覧いただきたいと思います。Now, if you're into SMS, please share this event using the hashtag CCDemoDay and hit us up. このイベントをご覧の皆さん、ぜひハッシュタグ CC デモデーをつけて今日のイベントについて SNS でつぶやいてください。私たちもコードクリサリスのアカウントで随時発信していきますので、リツイートも大歓迎です。About this journey, no battle is fought alone. And this 3-month in those 3 months, we have received a lot of support from an amazing community. Special thanks to Daisen Ikehara from Twilio and people that volunteer for the mock interviews and everyone that assisted the students along the way. この3ヶ月間の間、彼らは多くの方にサポートいただきました。Twilioの池原大善さん、彼らがエンジニアとしての第一歩を踏み出すべく、様々なサポートを行っていただきありがとうございました。そしてコードクリサリスコミュニティのメンバーには生徒たちにモックインタビューの機会をいただきました。いずれも生徒たちにとって本当に貴重な経験になったと思います。本当にありがとうございました。Here's the agenda for tonight. We have 2 teams and 2 products. And also, before we start, special thanks to the sailors making sure that the boats afloat. Misa and Mr. Yamada are in charge of the streaming tonight. So heads up for them. さて、今日のアジェンダです。私たちからの前置きはそろそろ終わりにさせていただいて、いよいよ生徒たちのプレゼンテーションに移りたいと思います。今日は2つのチームのプレゼンテーションをご紹介します。どんなアプリが登場するか楽しみですね。ちなみに、今皆さんがご覧いただいているこのストリーミングは、コードクリサリスのストリーミングチーム、ユウスケとミサが裏で頑張ってくれていますので、安心してご覧ください。Alright, for the main event, first off, we have Team Gosh. We are constantly bombarded with information on the web nowadays, but most of it is not a conscious decision of acquiring information, not something that we actually need. TELLaLIFE is an app that can help us change that. Please enjoy. それでは早速プレゼンテーションに移りたいと思います。最初のチームはチームボッシュの皆さんです。最近は様々な情報をインターネットから得ることができますが、本当に自分が欲しい情報、信頼できる情報ってどうやって取得しますか？もしその情報が海外に関する情報だったら、自分に合った本当に欲しい情報をゲットするのは難しいのではないでしょうか。そこで彼らはそんな問題を解決するアプリ、TELLaLIFEを作ってくれました。それでは、準備はよろしいでしょうか。では、チームボッシュの皆さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。All right, thank you very much for the introduction. So we are Team Gosh, and we would like to present to you our application, TELLaLIFE. Before that, I'd like to make a quick introduction of the team. So my name is Anthony. I was the tech lead for this project, and I was in charge of the database, authentication, and front-end logic. Hello, my name is Miho. I mainly worked on API integrations and front-end design. はい、こんばんは。私はなおです。私はポストとイベントシステム、または予約システムを担当しました。All right, well, with the introductions out of the way, I'd like to pass the baton over to Nao, who will give a brief explanation of what our project is about. はい、アンソニーありがとうございます。それではまず、私たちが作ったこのアプリ、TELLaLIFEがどのようなものかについて紹介したいと思います。一言で表すと、私たちの生活を共有するアプリです。
どういうことかと言いますと、例えば日本で働いている日本人が突然海外に転勤の事例が出されたとします。そうなったとき、私たちはその国の情報を仕入れないといけなくなりますが、どの情報源に頼りますか？もし自分で現地の情報をいろいろ調べたとしても、実はその情報は古いもので、現在では全く通用しなかったなんてこともあるかもしれないですよね。また、例えばあなたが家族で海外で生活することに興味があったとき、どうやって現地の普段の生活や子育ての情報を手に入れますか？そして、もしあなたが海外に住むことに興味がある場合、このような細かい情報は、もしかしたら日本に住んでいる現地の方に聞ければベストだと思いますが、その現地の方をどうやって探しますか？また、その方を探すにも逆に時間がかかってしまいますよね。そこで、テラライフの登場です。私たちの作ったテラライフなら、現地に住んでいる日本人と直接プライベートでコミュニケーションを取ることができます。また、テラライフには彼らの現地での生活が投稿されているため、彼らの現在の最新の情報を手に入れることができます。そして、海外の現地の今の状況が知りたいあなた、テラライフなら、たとえ現在日本に住んでいても、バーチャルツアーで海外を身近に体験することができます。テラライフの持つこれらの機能は、日本にいながら海外の情報を知りたい人々、つまりリスナーと、海外に住む現地の情報を話したい人々、つまりテラーとが結びつき、リスナーがテラーにインセンティブを支払うことで、お互いにハッピーな関係を築くことができるのです。つまり、テラライフならアクセスするだけであなたが知りたい現地の情報を手に入れることができるのです。では次に、私たちの作ったこのテラライフをどんなユーザーが使っているのかを想定して考えたペルソナについて紹介したいと思います。彼の名前はサトル。彼は30歳で、現在アイスランドに妻と子供の3人で暮らしており、アイスランドにある現地企業で働いています。また、彼の名前は翼。彼は35歳で、日本で妻と子供の3人で暮らしています。現在は日本で働いていますが、将来的に会社のプロジェクトの都合でアイスランドに転勤する可能性が出てきました。彼らは私たちの作ったテラライフのユーザー、またはリスナーとして普段から活用しています。では、そんな2人が普段どのようにしてテラライフを活用しているのか、実際にデモでご覧ください。それではアンソニー、デモをお願いします。Okay, thank you very much, Now. So next we'd like to move into the demo, and Miho and I will be doing that for you. And just give us one moment here. Okay, so on the left here, Miho will be playing the part of Satoru, and on the right, I'll be playing the part of Tsubasa. Okay. Hi, I'm Satoru. I recently installed a cool app called TELLaLIFE. So today I'd like to post my life in Iceland in this app. So firstly, I need to sign in, and I put my email address and I put my password. Great. So I could log in and let me check my profile. Okay, I don't have any picture of myself, so I'm gonna upload my picture. Let's see, this picture would be nice. Okay, great. And now I like to post. Let's say my life in Iceland. Let's say it is great to live here. Okay. And I post, then it should appear on the feed. Okay, now I'm gonna just wait someone to book with me. All right, so now as Tsubasa, I'm going to log into the platform.
And at some point I might be moving to Iceland. So I want to find someone from Japan, just like me. But there's quite a few posts here. So let's narrow things down. So I want someone that is from Japan and who is currently living in Iceland. And wait, was this the city? No, it was this one. That's right. And oops, let's see. Oh, there's one Japanese person who's living exactly where I might be moving to. I think I might want to have a chat with this person. So let's make a reservation. And let's say tomorrow at, let's see, maybe around noon would be good for me. And just a quick 30-minute chat. All right, so now all I have to do is wait for this person to accept my my reservation. Oh, I got some booking. Let's check it. Okay. 3 a.m.? No way, I can't wake up. I'm gonna just reject it. Oh no. Well, my reservation got rejected. Oh wait, that's right, there's a time difference. Let me try that again. So someone from Japan. Oh, it's right there. Okay, let's try something else. Maybe, how about 5:45 p.m. I have some free time then. Okay, I got another appointment. 8:45 a.m. I can do that. For 30 minutes? Sure, accept it. Oh, wow, it looks like they accepted my reservation. So all that's left to do now is to pay their fee. All right, the fee has been paid. Everything's ready. So we fast forward to tomorrow at 5:45. Oh, pardon me one moment. Let me just disable my video here for a second. Don't want to be late for my appointment. Okay. And oh, there they are. So we can have a lovely conversation. I can learn a little bit about Iceland. And then when everything's done, go about my day and I can continue to think about my decision. Okay, it was fun. I also can have my event. Maybe I'm gonna hold some video tour to show my life in Iceland. So my life in Iceland, and this is the video tour. Okay, and I'm gonna hold this around maybe 8:30 tomorrow, and for 60 minutes. And if I refresh it, my event should be on the feed. Yes, great. All right, so I had a lovely chat with someone, a Japanese person living in Iceland, but I kind of want to know a little bit more, kind of get a feel for the area. So I want to see if there's any events, and oh, what a happy coincidence. There is one, and it happens to be with the same person I spoke to. Great. I really like this person. So let's see, it's 5:30 tomorrow. Okay, yeah, why not? Let's attend this event. So I can pay the fee. And hopefully that will be confirmed. And it seems that it was. Great. So when the time comes, I can jump into the tour. And I can sit back and enjoy the sights. Now, like any other tour, you never know what you may see. So sometimes you want to
capture something at the spur of the moment. And, once the tour is over, you leave. And even though it was just a short tour and just virtual, you're still left with a nice little souvenir to remember it by. All right, well, thank you very much for watching our demonstration. I hope you enjoyed it. Next, I'd like to talk a little bit about the tech stack that we used. So our app is currently hosted on AWS Amplify, and we are using Amazon S3 for hosting the images, Amazon DynamoDB for our user information, Amazon Cognito for authentication, and AWS Lambda is hosting our Node.js backend code. We are using a React app that is using Material UI for the front-end design, and it is a progressive web app. So it can be used both in a browser on a desktop or mobile device, and it can also be downloaded and installed and run like an app. And we are also using Twilio for our video feed and Stripe to process the payments. And for all of us, we've never used any AWS products before, and it was also our first time using Stripe. Despite that, the team came together, we worked pretty hard, and we were able to create the app you see before you, even though most of this stack was brand new to us. So it was quite a challenge, but it was a lot of fun as well. So now I'd like to pass the baton over to Miho, who's going to talk a little bit more about the challenges we faced in this project. Thank you, Anthony. So now let me talk about the challenges we faced during this project. Mainly, we faced the challenges of the time allocation. So at the beginning of this project, each of us had some own preferences, own opinions about tech stacks, and we lost some time to pursuing unnecessary additions to the tech stack. And also, we initially wanted to try building mobile native app using React Native. But when we reconsidered about the purpose and usage of our app, we realized that it is better to have both web and mobile app. Because in the video tour, Teller might want to use mobile app to show around, while listeners might want to use laptop while they're just sit at the home and just relax to watch it. So through this, and that's why we decided to use PWA to have both apps. And through this challenge, we learned that it is really important to always think about how actually users use our app. And also we took some time to resolve the code conflicts and keep everyone's local environment synchronized. So to overcome this challenge, we decided to coming together multiple times in a day to share own updates and own ideas. And also we chose to use GitHub issues to track our progress. And lastly, let me talk about the future features. So far, we have implemented several features, such as Stripe Twilio integration, front-end design, pair chat and payment function, and event creation virtual tour. So we are right here, and we are thinking to develop further, and we like to implement QA sessions so that listeners can ask any questions related to life in the country to the teller. And also we would like to support hosting external content such as YouTube, podcasts, and any other kinds of external blogs. So that's our TELLaLIFE. Thank you for listening today. If you have any questions, you can reach out us via GitHub, and also you can download our app using this QR code. Thank you. Thank you very much, Team Bosch. The second and last presentation tonight is from Team Silver Lining. They're using technology to improve the life of our seniors. Please give it up for Team Silver Linings and their app, Ochanotomo. チームゴッシュの皆さんありがとうございました。いよいよ次のチームは今夜最後のプレゼンテーションとなります。チームシルバーライニングの皆さんです。日本は今高齢化社会へと突入しています。
仕事を退職したり、パートナーに先立たれたり、さらにはこのコロナ禍で孤独を感じる高齢者が増えているのではないでしょうか。互いに趣味を話し合ったり、何気ない日常を話し合える友人を見つけたいと思っている50歳以上のあなた、彼らの作ったお茶の友があなたの日常に花を添えますように。それでは準備が揃ったようですので、それでは本日最後のチームシルバーライニングの皆さん、よろしくお願いします。Thank you very much for the introduction. We are Team Silver Lining, and we are happy to present to you our app, Ochanotomo. But before we start, let us introduce ourselves. My name is Yuriko. I'm the tech lead on this project, and I worked on AWS and frontend. 旬です。主にマッチングアルゴリズムと AWS 関連について担当しました。Hi, I'm Rusty, and I work on the front end and the user interface and UX design for this project. So, what is Ochanotomo? To answer that question, I would like to hand it over to Rusty, who's going to be talking about why we made this app. Thank you, Yuriko. It is said that by 2033, 55% or more than half of the people living in Japan will be 50 years old. And tied with this is another surprising statistics. Asked if they have any non-family members whom they can consult for help, 1 in 3 individuals aged 60 or older does not have a close companion outside of the family. So we thought of ways we can help. And in our research, we found out that there has been a huge increase in the mobile phone usage among elderly. And this idea was born where we can actually help address the loneliness issue among elderly. Now, to better understand what our app is all about, I'd like to introduce you to our persona, or the users we had in mind when we built this app. Let's start with Takashi. He's 56. He's retired, and he's never been married. He's got a few friends, and he recently started gardening, but none of his friends now are interested in gardening. He's also into jazz music. The other persona that we have is Kyo. She's 60 and she still works, and she's got a daughter, but her daughter lives overseas. She's widowed and she recently moved to Tokyo, so she's really got no close friends. And recently she also got interested into gardening. So how exactly is Kyo and Takashi going to use our app? I'd like to pass it again over to Yuriko, who's going to talk about some user scenarios. Thank you, Rusty. I'll be talking about our user scenario. So, Kyo is living in Tokyo. Her daughter has already left home and her husband has passed away a few years ago. So she's feeling lonely. She wishes to make new friends, but she's finding it difficult to meet new people at her age. So she signs up with Ochanotomo and matches with Takashi, who has similar interests as her. So they chat, and Kyo and Takashi become friends. So what is Ochanotomo? Ochanotomo is a wholesome matching app for making friends targeted at people over the age of 50. It matches users with the same or similar interests. And with this, we aim to help users make new friends and help them feel less lonely. So with that in mind, let's move on to our demo. So what you're going to see this time is the live exchange between Kyo and Takashi. What you're going to see on the right is Kyo's mobile phone. キヨです。最近娘も独り立ちして寂しくなってきたところ、お茶の友っていう、50歳以上の、人を対象にしたアプリについて紹介されたので、早速今日使ってみようと思います。これが、サインページ。私はまだアカウントがないから、初めての方、押してみよう。新しい友達、お茶友を作ろう。
趣味を分かち合おう。あ、こういう感じで、キャッチフレーズみたいなのが出てくるのね。登録する。So now she signs up with Ochanotomo. メールアドレスを入れて、パスワード。で、生年月日を入れるのね。誕生日を入れて、登録。登録済みのメールアドレス、認証コードを入れました。あ、来てるね。じゃあ、これをアプリに戻って入れればいいのかな。送信。あ、カウントが作成されました。Now she logs into Ochanotomo. さっきのメールアドレスとパスワードを入れて、ログインを、はじめまして。ここで、プロフィールを作るのかな。She fills in her information. 名前は、ご紹介しましょう。どうしようかな。ガーデニングが好きです。最初はこんな感じでいいかな。住んでるところ。東京で、女性です。趣味を教えてください。私はガーデニングが好きだから、育成系の、ガーデニングあるね。これでいいです。写真をアップロード。じゃあ、携帯から写真を選んで、いいね。確認画面。問題なさそう。Now she's got her profile. 早速、高橋さん。高橋さんは、盆栽が好きなんだ。私はガーデニングが好きだから、話し合いそう。お茶したいって言ったらいいかな。俊介さん。ビットコインが好き？ちょっと違うかな。さくらさん。いい感じ。お茶したい。Now let's go over to Takashi and see what's going on. Takashi has signed up with Ochanotomo 2 months ago. たかしです。今日も趣味が合う友達を探すためにアプリを見てみようかな。2つも探そう。きょうさん、ガーデニングが好きなんだ。いいね。お茶したい。お茶友ができました。いいね。ビットコイン大好き。面白いね。さくらさん。さくらやってるんだね。カエルマルさん。なるほど。ちょっと話を合わせようかな。ケミさん。お茶したい。小五郎さん。ギターね。広告ね。広告付きトップの山だよね。そろそろちょっとさっきマッチしたキヨさんとお話ししてみようかな。チャットもできた。で、チャット見て、高橋さん、お話をする。どうしようかな。最初だから、はじめまして。Now Kiyo and Takashi starts their conversation. お元気ですか？何話そうかな。会話に困ったときは、このボタンを押せばいいのかな。いい感じの話題が出てくるんだね。じゃあ、出身地に聞いてみようかな。出身地はどこですか？東京です。東京です。So they've been chatting for about 30 minutes and Kiyo wants to leave and end the conversation, but she's not sure how. そろそろ晩ご飯の支度しなくちゃ。でも、こういう時どうやって切り上げたらいいのかな。そろそろボタン。これを押すといい感じのセリフが出てくるんですね。これいいね。これにしよう。Now, Kiyo made a friend in Takashi with Ochanotomo, and they're now closely connected. She's now less lonely.
After 3 months, she's been enjoying Ochanotomo very much. お茶の友にもだいぶ慣れてきたし、何人か友達もできた。でもちょっとなんか広告が気になるからな。なんかプレミアム会員っていうのがあるらしいから、ちょっと調べてみてみようかな。お茶の友プレミアム会員になる。うん。プレミアムバッジ、ね。試してみようかな。メールアドレスを入れて、カード番号。カードの情報を入れて、これでいいかな。支払う。支払い完了。領収書はいいんだ。あ、バッジがついた。Now, Kyo is an Ochanotomo premium user, and she now enjoys Ochanotomo even more. Okay, so I hope you enjoyed our demonstration. Let's go back to our slides now. And now I'd like to talk about our tech stack. So for our front end, we are using React Native and Expo. We decided to use React Native because it allows us to develop native mobile apps for both for iOS and Android. And for the backend, we are using AWS Amplify. We decided to use AWS because we knew that AWS was widely used in the industry and we wanted to get our hands on it. So we are using Amazon Cognito for authentication, S3 to store profile photos, and for our user database, we are using Amazon DynamoDB and AWS appsync and GraphQL to interact with it. And for the matching algorithm, we are using Python and Bootcamp. And we'll talk more about it a bit later. And for the premium version, we are using Stripe to handle payment, and AWS Lambda and Amazon API Gateway to interact with Stripe. And finally, we are using Google's AdMob to show ads. So now let's look at our matching algorithm in more depth. はい。じゃあ、先ほどね、紹介があったように、マッチングアルゴリズムの部分で、我々はワード2ベクというものを使ったんで、それについてはね、説明をしていこうかなと思います。まず、Python のね、ワード2ベクというのは、単語の A と単語の B の意味的なね、その近さを定量的に表してくれるものです。具体例をね、挙げていこうと思うんですけども、団子っていう単語があったときに、例えばその甘さが90だったり、苦さ成分が10だったり、様々他にもいろんな成分を持っているんですね。で、じゃあ、ケーキっていう単語をね、考えるときに、またこれも甘さっていう成分を100、苦さっていう成分を0、その他にもいろいろっていう成分を持っています。では、この団子とケーキっていう単語の意味がどれぐらい近いかっていうのを定量的に表すときに、ワードツーベクを使うんですけど、0から1の数字が返ってくるんですけども、1が最もその意味的に近い。つまり、その同じ単語を入れると1が返ってきます。で、実際、団子とケーキはどれぐらいなのかっていうと、0.73 ぐらいの数字が返ってきて、それなりに意味的には近いものがね、返ってきたのかなという感じです。もう一つ単語、サラリーマンっていうものを考えてやったときに、サラリーマンですね、甘さが5だったり、苦さ成分を100持ってたりするんですね。じゃあ、単語とこのサラリーマンっていう単語はどれぐらい近いのかなっていうと、0.22 っていう数字が返ってきて、そんなに近くないかなっていう感じですね。でも、このように実際その、単語っていう単語が、甘さっていう成分を持っているわけではないんですけども、その成分でいいものものの、その、大体今回は200個ぐらいのね、成分を使って、今回使ったんですけども、じゃあ実際この甘さだったり苦さっていう成分をどうやって求めているのかっていうと、そうですね、膨大なその辞書のデータだったり、ウィキペディアのデータだったり、コーパスと言われるその膨大なね、単語の文章のデータですね、から機械学習によって、それぞれの成分 A は90、成分 B がいくらっていうものを出しています。はい。
で、ワードツーベックについて少し説明したところで、実際これをね、今回どのように使ったのかっていうところについて話していこうと思います。まずですね、ログインしているユーザーがいると思うんですけど、そのユーザーにとって、その他のユーザーですね、のデータを取っていきますと。で、それぞれその、ログインしているユーザーと、その他のユーザーの、趣味のね、カテゴリーだったり、実際その趣味だったり、あとは住んでいる近さによっても評価を行ったり。で、この趣味のカテゴリーだったり、趣味っていうものの、どれぐらいその似ているかなっていうのを判定するところで、このワードツーベックをね、使用しています。で、この計算した結果をもとに、よりね、その関係が、高いもの順に、マッチページにどんどん表示されていきます。このようにして、この2人が効率的にね、マッチングすることができたというわけです。はい。じゃあ、ここからはね、このプロジェクトを通じて、我々が学んだことについて話していこうかと思います。まずですね、今回我々のこのアプリは50歳以上向けに作ろうということで、じゃあどういう UI にしようかなっていうことを考えるとですね、シニア向けということで、文字のね、大きさを大きくしたりですとか、あとコントラストをね、濃くしたりっていうのが、シニア向けのデザインとしては重要ですっていうのがあってですね。で、実際これがその初期のね、UI のデザインなんですけども、50歳ぐらいの方にね、実際この UI を見てもらう機会がありまして、フィードバックをいただいたところ、我々は別にそこまでその年をね、取っているわけでもないので、ちょっとこの UI はやりすぎじゃないかなっていう意見をいただきました。そのフィードバックをもとに、現在のね、バージョン、先ほど見えたかと思うんですけど、実際こんな感じの UI になっています。で、そうですね。ここから我々が得た教訓としてはですね、実際そのなんていうの、調査することももちろん大事なんですけども、生のね、ユーザーの声を聞いて、それを反映させるっていうことも大事だということを学びました。はい。フューチャーということで、今後ね、実装予定の機能について話していこうかと思います。まずですね、電話機能ですね。お年寄りはやっぱりそのチャットよりも電話の方がね、使い慣れているかなということで、まずはこの電話機能を実装しようかなと思います。そして次にですね、このタイムライン機能ということで、この我々が作ったお茶の友というアプリで、よりその使用してね、もらう時間を増やすために、日々のね、あった出来事を日記のようにね、投稿してもらう機能であったり、あとそれに対しての、反応をね、投稿できたりっていう機能を考えています。はい。ということで、我々のね、発表は以上なんですけども、Google ストアにですね、我々のこの作ったお茶の友というアプリが上がっているので、50歳以上の方はね、ぜひダウンロードしてみてもらえたらありがたいです。ということで、はい、発表は終わります。ご視聴ありがとうございました。Thank you very much, Team Silver Lining, and thank you CCJ5 and CC20 for the awesome apps and amazing presentation. This 3 months has been a wild ride, and we are proud and honored we had the chance to tag along with all of you. Also, thank you everyone that tuned in. Thank you to the whole community and people that helped making this night possible. シルバーライニングの皆さん、ありがとうございました。そして改めまして CCJ5、CC20 のみんな、素晴らしいアプリとプレゼンテーションもありがとうございました。たった3ヶ月のコースではありますが、こんなにも成長し、堂々としたみんなの姿を見ることができてとっても嬉しいです。そして最後までデモを見てくださった画面の前の皆さん、コードクリサリスのコミュニティの皆さん、サポーターの方々、卒業生のみんな、そしてスタッフのみんな、and Raphael, I really enjoyed working with you. Thank you. Lastly, we have a few announcements. On the 6th of August, CC21 will show the results of their 4-day hackathon building an app and using Stripe API. では最後に次回のイベントの紹介をさせていただきたいと思います。なんと来週の金曜日、8月6日の夜7時30分から CC21 のイマーシブ生徒によるハッカソンナイトが行われます。彼らは今世界中で注目を浴びるストライプの API を使ったアプリをたったの4日間で作り上げてくれます。どんなアプリが出来上がるか楽しみですね。
And for those of you that are interested in becoming software engineers, there are 3 options that might interest you. The first one is the immersive course. It's a full-time course starting in November, where much like our presenters tonight, you'll be learning how to build amazing stuff using technology. コードクリサリスではエンジニアになりたい、エンジニアに興味があるけどプログラミング初心者ですっていう様々なレベルの方に合わせた3つのコースを提供しております。まず1つ目はイマーシブコース。今プレゼンテーションをご覧いただいた彼らのように素晴らしいアプリを自分でゼロから作ることができるエンジニアになりたいという方は、ぜひこちらのコースのご参加をご検討ください。こちらは3ヶ月フルタイムのコースになっており、次のコースは11月からスタートします。The second option is the immersive part-time. For those of you that cannot join a full-time bootcamp, the immersive part-time will allow you to learn the craft while you, for example, work. The lectures are on evenings and Saturdays, so if you're interested, please check the details on chrysalis.io. そして2つ目はイマーシブパートタイムコースです。イマーシブに入りたいけどフルタイムはちょっと難しい方、イマーシブパートタイムは今の仕事を続けながら参加することができます。授業は平日の夜と土曜日に開催されるので、ぜひご興味を持たれた方はホームページからお問い合わせください。次のコースは来年の1月からスタートです。And the third option is the Foundations program, where you can learn the basics of coding in either Japanese or English. そして3つ目は Foundations コースです。イマーシブは自分には難しそうだな、まずはプログラミングの基礎を固めたいという方におすすめです。英語、日本語コースともに次のコースは9月から始まります。いずれのコースも詳細はホームページに記載しておりますので、ぜひチェックしてみてください。On a different note, if you're interested in programming at all and would like to dip your toes in the waters of technology, next Thursday will be the first, this one will be in English only, but it will be the first of a 3-part workshop on JavaScript and the basics of computer programming. もしプログラミングには興味あるけどよくわからないなという方向けに、来週の木曜日から3本立ての入門ワークショップを開催いたします。こちらは今回英語のみのワークショップになりますが、無料で参加できますので、ぜひお気軽にご参加いただければなと思います。Once again, thank you for joining in. Have a good evening and a great weekend. それでは今日は最後までご参加いただきありがとうございました。それではまた次回のイベントでお会いしましょう。さようなら。Bye.